Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Elha October nisim 28, Tuesday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. NSCN-IM Lubuh Th Muivah in thuphon ana bol in, itobang hahsatna, itobang thilsoh hung lhung ding hijeng jongle, kadinnauva dingchah kheh ding kahiuve tin, NSCN-IM General Secretary Th Muivah in aphongdoh in ahi. Naga hon kakhanglui thusim ho, ka history ho, surrender kabol louhel diu, kadinnauva kadin jing dingu, kapanchah kheh jing dingu ahi. Ajeh chu Naga chu Naga kahiuvin, chule India mi ho chu India mi hiuve tin jong aseibe. Government of India in Naga ho hi nam khat kahinau apom lou laiseuva, Naga ho kamasang uva itobang thilse hung lhung ding hijeng jongle, Naga political movement hi kachepi jing dingu ahi tin jong amapan aphongdoh in. Chule Th Muivah in aseina a tuni kho, jing nikho chule ahung lhung ding khang kit chan geiya jong Government of India henga kipehlutna surrender kibol louhel ding ahi tin aphongdoh in ahi. Government of India toh NSCN-IM thingnoi mi hon Framework Agreement sign kabol masang uva kipat chun, NSCN-IM dinmun chu Government of India kana seipeh jingsa ahitai tin jong Th Muivah in aphongdoh in ahi. NSCN-IM thingnoi mi hon Government of India henga atumbeh a flag nei theina ding separate flag athum uvin, chule atumbeh a danbu nei theina ding separate constitution nei theina dinga jong demand abol u ahin. Chuche demand abol u chu India danpi, India constitution toh kikal ahi jeng vang chun, NSCN-IM thingnoi mi hon achepi jing uvin demand abol jing uvin ahi. Naga thingnoi mi ho le Naga ho hi India in chamlhat amu masang, nikhat masang August nisim 14, 1947 nikho a chamlhatna namu hita danin aphongdoh jing uvin, Independence Day tin jong kumseh le amang jing uvin, chamlhatna imacha neilou khel a, India noiya gambeh khat a um jing vang uvin, Naga hon Independence Day amang jing uvin, phat tampi ahin sumang tauvin ahi. Th Muivah hi tehse kembet kum 93 ahitan, ama changa chele vale thei hitahlou vang hin, adinmun akhel hih laiyin, ahamdoh apaodoh le Government of India gihna in thusei lasah abol jing nalaiyin ahi. Th Muivah in aseina chun, keihon chamna kadeilou u ahipoi. Ahinlah chamna chu thutah a akingap ding ngai ahi tin, Th Muivah in aphongdoh in ahi. Muivah hi ana chenna Somdal kho sunga chamden nalai ahin, jing nikho October nisim 29 nikho tengle, Somdal kho sunga kipat helicopter mangcha a, Senapati muna UNC le NPO ho makaina noiya, kingon loupi tah chelha ding, Th Muivah in houlimna anei ding ahi. Ukhrul khopia public meeting aneinauva chun, Th Muivah chu mipi ho masangin ana houlim joupon, amapa khelin mipi ho masanga phondoh dinga got ho message ho chu Th Muivah ajinu, Pakahao Muivah in simlhahna ana neiyin ahi. Senapati muna public meeting akichai teng chule helicopter mangcha a nilhah lang le Th Muivah in Dimapur khopi ajot ding ahi. Th Muivah in jing nikho le Senapati khopi sung vilna anei ding toh kilhon chun, Senapati District vaipo, Senapati District Administration hon thuphon ahin bol uvin, gari len ho truck vonpo henlang ahom keu jing jongle, Mao Gate le alangkhat a Hengbung muna kinga den dingu, jingkah lam nidan 6 a kipat nilhah lam nidan 2 chan gari len lhai theilou ding ahi tin thuphon ahin bol uvin ahi. Nagaland State Kohima muna nupi khat melsetah a kithana chunga Nagaland State Commission for Women in sangtah in themmo achan uvin, mithat ho gangthei pena matdoh hina dingin ngen jong abol uvin ahi. Chule October nisim 27 janlhah chun Henglep Subdivision huop sunga um Khonomphai haosapu chu melhetlou hon avohnauva damdoh jou talouvin ana molem tan ahi tin thulhut kimun ahi. Chule Delhi khopi a kithana melsetah khat ana umin, nungah kum 21 vel forensic student khat in adongmapa chu ana that in, LPG gas, buhna gas asuhpoh a, amithana ho evidence ho suhmang nading chun a room sung chu meiyin ana hallhan ahi. Thina tohpa hi Ramkesh Meena akitin, Uttar Pradesh a kona Amrita Chauhan kiti kum 21 vel nungah khat toh room khat a insan a ana chengkhom lhon ahi. Room khat sunga achengkhom pat lhonna chu tukum May lha chu ana hitan. Numeinu akeu changa aumna limlah ho pasalpan guhthima video record abol jeh a, chutobang thilsoh chu ana lhun lo ahi. Amrita in adongma luipa toh aloi pasal dang khat toh kithoa, Ramkesh Meena kitipa chu atha uva, atahsa chunga gi asunkhum uva chule thao achapkhum uva, Chule jusan ho achap khum uvin, gas cylinder ahong doh uvin, chutia chu room sung chu gas mangcha a ana kahlhah sah u ahi. Police hon chuche mithat ho mi thum ho chu ana mandoh tauvin ahi. USA President Donald Trump Japan gamsunga kholjin in achen, Japan lenglen Emperor Naruhito in ana limin ahi. USA President Donald Trump in Japan Prime Minister tunaicha ana lhendoh u Sanae Takaichi jong akimupi a akihoulimpi ding ahi. Sanae Takaichi hi Japan a dinga numei Prime Minister masapen ahitan ahi. USA President Donald Trump in Asia gamsung ahin chotpeh a, gam phabep ahin chotchai ahitai. Donald Trump in Thursday nikho tengle South Korea gamsunga Chinese President Xi Jinping jong akimupi dingin akiseiye. USA President Donald Trump chu helicopter in atouvin, Tokyo khopi sunga ana lengleuvin, Tokyo khopi sung hoina ho chu jannoiyin aveleuvin ahi. Second World War a Japan le USA hi nasatah in ana kidou uvin, USA in Japan te khopi ni Hiroshima le Nagasaki khopi chu vutvai ana so uva, Hiroshima le Nagasaki khopi sunga cheng milham mi tamtah in thina manna ana to jing vang uvin, gal kichai nungin US le Japan chu golpha khat ahung sohdoh uvin, tugeiyin ijakai in akithokhom jing uvin, apangkhom to peh uvin ahi. October nisim 7, 2023 nikho a Israel government in gamsunga emergency ana phondoh u chu, gal le tol in phatlam amano tah toh kilhonin, emergency chu akiladoh tai tin Israel Defense Minister Israel Katz in aphongdoh in ahi. Chuche emergency chu Israel noilang gamkai Gaza Strip toh gamgi lah hoa kum ni sung ana chelhahpi u ahi. Hamas thingnoi hon Israel mi amat ho lah a, athitasa thilong khat chu janlhah nidan 9 vel chun Hamas thingnoi hon Red Cross ho khut a ana pedoh uvin, Red Cross hon Israel sepai ho henga ana pedoh ngal uvin ahi. Chuche thilong chu Tel Aviv khopia um Abu Kabir Forensic Institute muna apolut uvin, kholchilna identification nei ding ago uvin ahi. Hamas thingnoi hon thilong ahin pehdoh u chu koi thilong ahi seidoh pouvin, chuche mi thilong ahin pehdoh u chu Israel mi ho akihen ho thilong ana hi ahile, Hamas thingnoi hon thilong 28 ahen ho lah a, 16 ahin pehdoh uva, mi thilong 12 bou kivat ding ahitai. Israel intelligence hon Israel mi ho thilong Hamas thingnoi hon pehdoh lou lai u 13 ho lah a ko ho umna mun chu ahetdoh u hita danin Israel government in aphongdoh uvin ahi. Chuche Israel mi ho thilong holdohna ding chun Israel government in Egypt mi ho le Red Cross ho ngansena apeuvin ahi. Israel mi ho thilong ho Hamas thingnoi hon kimkeiya ahin pehdoh masang seuva, Israel government kichol lou hel ding ahi tin Israel government in aphongdoh uvin ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.